Мүнөөдэр хүдөөгээртэ хүн бүхэниие тайрадаг үгэнүүдые хөөрэжэ үгэхэбди. Зэ, ябая. Нэн түрүүн ургамал эдеэнэй газарта хүдэлхэ хэрэгтэй. Ябая. Үхэ, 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 муухай бүрдэг бай. Үхэ, үхэ. За, ургыш даа. Үглөөдэр болотор. Үглөөдэр шамай алахаб даа. Бүрдэг үбһөө сабшажа дүүргээд, гахайнартаа абаашажа үгэхэб. Хүбүүдүүд отолдог, басагадууд буудадаг, эрэшүүл ухаагаараа үзэлсэдэг. Эндэтнай эгээл шухала дайнай талмай. Мэдэжэ байгты. Зэ, эдеэлэгты, эдеэлэгты. Опа. Мүнөө зуруудаа уһалха хэрэгтэй. А мүнөө һая бороо ороо. За, мэхэлнэ, мэхэлнэ. Опа. Энэмнай һонгино. Энэ моркоб. Помидор. Помидор? На что похож помидор? На сердце. Сердце — это зүрхэн. Но в то же время помидор — это растение. Ургаса. Зүрхэн ургаса. Я гений. Но если у вас есть свои варианты, пишите в комментариях. Если у вас есть сердце, ставьте лайки. Энэмнай зүрхэн ургаса. Мүнөө ошоод хониёо харюулхам. Иигээд лэ үдэр бүри хонишон хонинуудаа харюулаад таргалуулдаг. Эдеэлэгты, эдеэлэгты. Һүүлдэнь би эдеэлэхэб. Нэгэн, хоёр, нэгэн, хоёр. Баруун! Энээхэн нүхэр эгээл минии дуратай амитан. Үглөөгүүр гаргаад лэ, оройдоо өөрөөнь ерэдэг. Хүүгээ һаагаад лэ, уугаад лэ, эдеэлээд лэ хэбтэхэ бэшэ. Бидэнэр мүнөөдэр хүдөөдэ байгаабди. Тиигээд үгэнүүдые оршуулаабди. Харин зарим үгэнүүд оршуулагдадаггүй. Абтаһан үгэнүүд. Перец, свёкла мэтын үгэнүүд. Эдэ үгэнүүд хайшан гээд оршуулагдадаг бэ гэжэ мэдэхэ һаа, доро бэшэгты.